tassani helikopter. Taavalu saammaasaqatigiinnissamut isumalioqatigiissitap ilaasortaata aappaa Ida Mathiassen tamassa. Qujanaq. Angalaqqammerpusi uanilu aatsaannguaq tusarparput qulequtarpassuit innuttaasunit apuunneqarsimasut. Suut pingaarnertut illit paasivigit? Tassa siullermik qujarusuppunga Avannaamiunut, soqutiginnilluta tunniussaat annertuut uagut paasisaqarfigingaatsiaratsigit. Soorlu suut? Taava tassani paasisimavarput ilaatigut innuttaasut oqariartorami, nunasiaataasimanerup kingunera eqqarsaatigalugu, Qallunaat Nunaanninngaanniit aqunneqarunnaaraluarlutik kisianni Kalaallit Nunaanninngaanniit soorlu aqunneqarneq sakkortunerusumik misigalugu. Tassani assersuutigisinnaavara soorlu kommunip iluani illoqarfigisap ilaani malittarisassat piniarnermuusinnaavoq. Illoqarfiit ilaanni ajunngeriarlutik ilaannut atorsinnaanngitsut. Soorlu suut assersuutigineqarsinnaava? Assersuutigisinnaavara piniartut soorlu ilaasa piniagassat isiginnaaginnartariaqartarsimagaat oqariartuutigineqarpoq aamma. Tassani soorlu killilersugaanerujussuaq tulluanngitsumik equngasumillu, qanoq, aalajangerneqarnikuusimalluni. Tamakkuami killilersuinerit nalinginnaasuulersimapput. Kisianni isumalioqatigiissitami tamakkua suliassarivai? Tassa isumalioqatigiissitami suliassarivarput innuttaasut oqariartuutaat suunuku unammillernartut, suunuku innuttaasut aporfiit atoraat oqaluttuassarta assigiinngitsut. Ataasiakkaarluta oqaluttuartitsinitsigut imaluunniit ataatsimiisitsisaqattaarnertigut tamakku suliassatsinnut tikipparput, suliatsinnut ilaapput. Taavami saammaasaqatigiinnissamut isumalioqatigiissat tamakkua qanoq suliarissavaat? Tassa 2017-naappat katersagut, paasisagut, qulaajakkat tamaasa tunniunniarparput politikkerinut taavalu siunnersuuteqarluta. Saammaasaqatigiinnissami isumalioqatigiissitut aallartikkami tallimanik inuttaqarpoq, maannakkullu ilissi marluinnanngorpusi. Marluinnaallusi suliassat taama annertorpalutsigisut naammassisinnaassavissigit? Tassa aporfiginngilarput massakkut suliakkiissut aallaavigalugu sulivugut. Neriuppugut kisiat ilaasortat ilajumaartut. Saammaasaqatigiinnissami ilaasortaq Ida Mathiassen, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Illillu qujanaq. Ja.